kabyè à travers la lecture des textes kabyè. Aujourd'hui, nous nous sommes encore retrouvés avec un autre sujet qui va nous permettre bien sûr d'enrichir encore davantage notre vocabulaire. Alors, j'espère que vous êtes prêts avec vos blocs-notes. Sans plus tarder, commençons. Mɔnyɔɔni n-wiye efebunɔ wobini etena tuonaayɛ ɛdalaa lɛ ɔyɔsɔ bu solom pɔnyɔɔ bʋ wʋsɩ daanɩ pɩkasɩ ɔyɔsɔ ɖʋ bʋ caraanɩ ɛhaɩ ɛjɛlɛyɩ solom lɛ ɛtɔŋ se mɛɛtɩ manzʋlʋm kasa mahaŋ bʋ caraanɩ nyɛsɩ lɛ ɔɖʋ daa kʋdɔŋ ɛɛtɩ se ɛɛ ɛmʋ solom caraanɩ ɛɖɔkɩ lɛ ɛyɔɔdɩ se mɔyɔsɔ mɔnyɔɔnɩ n-wiye ɛɛsɔ se ɛɛ mɛɛtɩ nyɔɔnɩ mewii efebu nyɔɔnɩ ɛlɔ tɛɛtʋ ɛyɔsɔ paasɩ kubusi mabʋsɩ elotuwɔ ɛmakʋ kubusi nɛ ɛtɔŋ se mɛɛtɩ nlaba mɛzɩma mbʋ mɛɛtɩ nlaba mɛzɩma mbʋ halʋ tii ɛbɛlɛnɩ ewolo ɛkɔnɩ adɔndɔla pisidi tɔlɩma eɖoo nyɔɔnɩ ɛyɔɔ cɛ efebu ɖɔkɩ cara lɛ ɛlɛɛzɩ ɛyɔsɔ hiliu nɛ ɛnyɔɔ kɩ-taa sʋlʋm mbʋ ɛyɔsɔ kʋɖʋ pɩ-taa kʋdɔŋ yɔ. Mayo, Kao W point Blanzua. Kaleo, Achato, Hodabalo. Auteur, Kao W point Blanzua. Lecteur, où vous avez la voix de Achato Hodabalo. À présent, nous allons reprendre le texte et mieux expliquer les expressions ou les mots et vous allez bien comprendre le texte. Mɔnyɔɔni n-wiye que je boive et que tu pleures. Que je boive et que tu pleures. Mɔnyɔɔni n-wiye. C'est bon, c'est une question. Efebu no ewu etena tuonaye. Yetena, c'est chez les beaux-parents. Vous voyez? Etena, c'est chez les beaux-parents. Et yetena, c'est chez ses beaux-parents. C'est bon. Efebu, c'est un jeune. Efebu, un jeune. Vous voyez? Voilà. Donaye, une nuit. Ou bien, oui, une nuit. Do, c'est la nuit. Bon, une soirée, quoi. Voilà, une nuit. Et à lorsqu'il est arrivé, Oyosubu Solom. Solom, c'est la boisson. Vous voyez? Et Yoso, Yoso, c'est la belle-mère. Et Yoso, sa belle-mère. C'est bon? Oyosubu Solom. Pognon bo wosedane, pekase. Woseda, c'est de, à midi. Woseda. Wose, c'est le soleil qu'on appelle Wose. Woseda à midi ou dans la journée. Bon, Woseda précisément, c'est à midi. Voilà. Dans la journée, on dira éphémida. Vous voyez? Donc, aussi, c'est le soleil. Pekase, ça rester. Vous voyez? Pekase, c'est ça rester. Oyoso trobo tchara ne ehai. Vous voyez? Tchara, c'est une calebasse. Oyoso a servi une calebasse et lui donné. Ejele ejele solomle. Lorsqu'il a remis la boisson, etose mete manzolom kaza. Lorsqu'il a remis, il dit, ou bien elle dit, la belle-mère dit, Maïté, mon beau-fils, ma boisson reste. Mahangbo tcharani, que je te donne une calebasse. Nyansele est trop d'akodon. Alors que elle a mis une maladie dedans, elle a envoûté, elle a empoisonné la boisson. Kodon, c'est la maladie. Kodon, elle a mis une maladie dedans. C'est bon? Et c'est, eh, le beau-fils dit, ou bien et te dit, oui, puisqu'il a demandé que je te donne une calebasse. Lui, il a accepté, oui. Et mon solom, tcharane, et Lorsqu'il a pris la boisson dans la calebasse tenue, c'est là il dit, Moyoso, mɔnyɔɔni n-wiye. C'est là il dit, Belle-mère, que je boive et que tu pleures? Ɛyɔsɔ se, eh, mɛtɩ, nyɔɔnɩ oui. La belle-mère dit, oui, mon beau-fils, bois et je vais pleurer. Efebu nyɔɔnɩ ɛlɔ tɛtʋ lɛ. Tɛtʋ, c'est lorsqu'on sert la boisson dans la calebasse, il y a certains résidus qui descendent rester en bas. Donc, lorsqu'on boit, il reste ça en bas pour jeter. C'est ça qu'on appelle tɛtʋ. Donc, il a bu et jeté les résidus là. Donc, il a jeté tɛtʋ. C'est là la belle-mère a commencé à crier. C'est le tout qu'elle a mal au ventre. Elle crie et dit, Maître, eh bien là-bas, que mon beau-fils, qu'est-ce que tu m'as fait comme ça? Elle réplique encore, Maître, eh bien là-bas, beau-fils, qu'est-ce que tu m'as fait comme ça? Haluti ebelene, ewole ekona adondola. Besite tolma edonyone eyoche. La dame a envoyé sa fille, Ebele. Bele, c'est la fille. Ebele, sa fille. Ewole okona adondola. Il y a certaines herbes qu'on appelle adondola. Pisitine tolma. Tolma, c'est la cendre. Tolma, c'est la cendre. Pisitine tolma. Erognon, ero, sa mère. Tout, la mère. Ero, sa mère. Erognon, eyoche. Eyoche, et elle est guérie. Eyoche, et elle est guérie. C'est bon? Voilà. Et lorsque le monsieur ou bien le jeune tenait la calebasse, elle est oyose hileune, onyo kada solum mpo eyoso kodo da kodongo. Il a changé la gorge de sa belle-mère et il a bu la boisson empoisonnée là dans la gorge de la belle-mère. Vous voyez? Donc, lorsque lui, il buvait là, ça ne descendait pas dans son ventre, mais ça descendait directement dans le ventre de la belle-mère. Voilà comment ça s'est passé et la belle-mère a commencé à crier. Donc, comme il se connaissait déjà, le monsieur se connaissait déjà, c'est pourquoi il a posé la question, Mon yon, ouye. Vous voyez? Voilà. Maintenant, auteur, c'est Kao Blangzoua. C'est bon? Maintenant, je vais poser quelques questions et nous allons bien comprendre le test. Les Efebuoba. Les Efebuoba. Où est-ce que le monsieur est allé? Les Efebuoba. Oui. Les Efebuoba. Où est-ce que le monsieur est allé? Où le jeune est allé? Efebuoba eyetena. Efebuoba eyetena. Le jeune est allé chez ses beaux-parents. Le jeune est allé chez ses beaux-parents. Deuxième question. Edalale eyoso labiwe. Edalale eyoso labiwe. On a dit yoso c'est qui? Belle-mère. Voilà. Edalale eyoso labiwe. Lorsqu'il est arrivé, qu'est-ce que sa belle-mère l'a fait? Edalale eyoso labiwe. Oui, ta réponse. Edalale eyoso hay solum jara. Edalale eyoso hay solum jara. Lorsqu'il est arrivé, sa belle-mère l'a donné une calebasse de boisson. C'est bon? Maintenant, l'autre question. Eh bien, Eurobada. Voilà. Eh bien, Eurobada. Qu'est-ce qu'elle a mis dedans? Qu'est-ce qu'elle a mis dedans? Eh bien, Eurobada. Votre réponse? Ah oui. Est-ce que vous êtes sûr? Ok. Eh bien, Eurobada. Eurobada Kodon. Eurobada Kodon. La belle-mère a empoisonné la boisson. Eurobada Kodon. Elle a mis la maladie dedans. Elle a empoisonné ça. C'est bon? Voilà. Je pense que le texte est clair et vous avez compris les mots-clés du texte. Et vous avez bien noté également les explications. C'est bon? Faisons l'effort pour enrichir notre vocabulaire et nous allons nous exprimer très couramment dans tous les domaines en kabyè. C'est bon? Merci beaucoup. Nous allons reprendre une lecture brève et nous allons avancer. C'est bon? Voilà. Mɔnyɔɔ nɛ ŋwi efe bɩ nɔɔyʋ wobi nɛ ɛtɩnaa ɖoo naayɛ. Ɛtalaa lɛ, ɛyɔsɩ pu sʋlʋm pɔñɔɔ pʋ-wɩsɩ taa nɛ pɩkasɩ. Ɛyɔsɩ ɖʋ-pʋ caɖaɣ nɛ ɛha-ɩ. Ɛcɩlɩ-ɩ sʋlʋm lɛ, ɛtɔŋ se mɛɛtɩ, man-sʋlʋm kazaa, maha-ŋ-pʋ caɖaɣ ne ñanzɩ lɛ, ɛɖʋ pɩ-taa kʋdɔŋ. Eyeti se ɛɛ, ɛmʋ sʋlʋm caɖaɣ nɛ ɛɖɔkɩ lɛ, ɛyɔɔdɩ se mɔ-ɛsɔ mɔñɔɔ nɛ ŋwi yee? Ɛyɔsɔ se ɛɛ, mɛɛtɩ, ñɔɔ nɛ mewi. Efebi ñɔɔ nɛ ɛlɔ tɛɛtʋ lɛ, ɛyɔsɔ pazɩ kubusi mabʋ nɛ elotuo. Ɛyɔsɔ pazɩ kubusi mabʋ se elotuo. Ɛmakɩ kubusi nɛ ɛtɔŋ se mɛɛtɩ, ŋlabɩ-mɩ ɛzɩma mbʋ? Mɛɛtɩ, ŋlabɩ-mɩ ɛzɩma mbʋ? Halɩ tii ɛbɛlɛ nɛ ewolo ɛkɔnɩ aɖɔndɔla pesitini tɔlɩma eɖoo ñɔɔ nɛ ɛ-yɔɔ cɛ. Efebi ɖɔkɩ caɖaɣ lɛ, ɛlɛɣzɩ ɛyɔsɩ hiluu nɛ ɛñɔɔ kɩ-taa sʋlʋm mbʋ ɛyɔsɩ kʋɖʋ pɩ-taa kʋdɔŋ yɔ. Mayo, Kao W. Planzoua. Auteur Kao W. Planzoua. Merci beaucoup. Je pense que le texte est maintenant clair et cela a enrichi notre vocabulaire encore davantage. Et si vous avez des questions, n'hésitez pas à poser. Nous sommes toujours disponibles à votre service. Merci beaucoup.